Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ saa 7 sya mũthenya, saa sya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, na twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũteti wa kyama kya DCP, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũyumbe wa Ol Kalou nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini, Kamau Ngotho, nĩwe mũyumbe mũsakũe ĩtina wa ũsakũani ũla ũnatwaĩiw'e mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ngotho asindie kĩvĩla kĩĩ na kula 35,440. Aatĩĩwe nĩ Samuel Muchina wa kyama kya UDA, ũla ĩ na kula 5,450, nake Wilson Kigwa wa kyama kya Jubilee ooka namba itatũ na kula 198. Muchina nĩwĩtĩkĩlile kũsindwa na kũkathĩĩa Kamau Ngotho kwa ũsindi ũũ, vala nake Kamau watũngĩa mũvea mũno ekali ma Ol Kalou nũndũ wa kũmũnenga ũsindi ũũ, ayathana no kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya ene nthĩ nĩmoonanisye o na makaongwa kana kũnewa syĩndũ mayĩsa kwelelũka nthĩnĩ wa ũtwi woo, aithingĩlĩĩla kana ũũ nĩ wonany'o wa kana Mũsumbĩ Ruto akasinda ũsakũaninĩ mũnene tũendete, vala watũla mũtĩ kĩla ũkũweta ta kũtũmĩka kwa vinya mwingĩ nĩ maovisa ma volisi nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu wa Ol Kalou. Mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa, nataka nikupongeze. Asante sana, His Excellency. You fought a hard fight. Yes, sir. Against a president, a deputy president, seven cabinet ministers, 16 principal secretaries, 91 members of parliament, a train, two boats, 2,000 police officers, mattresses, shoes, goons, 14 billion worth of projects, 1.1 billion in cash, and you became victorious. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. And I want now to officially welcome you to the Itungati movement. Thank you. Before your election yesterday, we were 18. Yes. Now we are 19. And we are very happy because our team is getting bigger. Please come and join our team. I have no doubt you will never betray our people. I can never. I am sure even if William Ruto offered you 100 million, you will not take. I am sure that they elected the best. Yes. And you can never betray the people of Ol Kalou. You can never betray our community and you can never betray the people of Kenya. Nataka nikupongeze kwa ushindi. Nataka nikuhimize uanze kufanyia wananchi kazi, uwapende na uwasikize na uwatembelee. Mi nataka kuuliza wananchi wa Kalou wasisukume hii kijana sana. I know their expectations are very high. This young man will serve for a year or so. He has just come. He didn't have a job. He needs to settle down. Mvumilie kidogo apate nafasi. Hata kwanza anunue suit, aliitwa chokora. They abused this young man. They called him chokora. The people of Kalou wakasema, "Tunapenda chokora wetu." Wampatie nafasi ya settle down, ndio wafanyie kazi. Kwa hivyo nataka niulize kwa heshima, ukuje useme jambo, useme shukurani kwa watu ya Ol Kalou. We prayed to God from the beginning. To those who followed my campaign trail, I said that I fasted and prayed and I begged God for a job. And I told him if I get the job to serve the people of Ol Kalou, that I'll do so diligently and to the best of my ability. So this win or this glory all goes back to God. Secondly, I want to thank the people of Ol Kalou. You've shown what you've been told by His Excellency. You withstood all those form of bribery from government. From morning, you'd wake up to be ferried by vehicles, given rice, given beans, given cooking oil, given handouts going to thousands of money per person. People had even abandoned their farms because there was money flowing in our constituency. You withstood all that. And what I'm even more proud of is that yesterday you even withstood tear gas, gunshot bullets, and you protected all those polling stations. The people of Ol Kalou, I owe my presence here to you. You lifted me from dust. Against all odds, I have become the member of parliament of Ol Kalou. Mbarikiwe sana na nitawafanyia kazi kwa roho yangu yote. I promised you that I may not deliver much, but I promised you that I'll be there when you need me. William Ruto, today marks the beginning of your retreat, and it is a journey with only one destination, one term. James Mbaluka, ũla nĩ mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, nĩwendaa atongoi kyamanĩ kĩu kũkwatana na kũtembea savalĩ ĩmwe na ndongoi yakyo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka savalĩnĩ ya kũsakũwa tawe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei masembanĩ ma ũsakũani wa mwakanĩ tũendete. Aineenea kĩsionĩ kya Makĩndũ, Mbaluka nĩwaweta kana ngwatanĩo yĩĩ ĩtetheesya malembeta angĩ kwona ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Ũkamba na kwĩkya ũatĩĩi woo ĩtina wa Kalonzo Musyoka yĩvo ĩla ya Mount Kenya ĩla ĩminĩte kumya ũatĩĩi wayo kuma kwa President Ruto kwĩanana na Mbaluka na yĩ na ũtalo mũnene wa kula. Nĩtũkũtũma kwa ndaĩa. Tĩikwenda kwona Stephen Kalonzo Musyoka ayumaalũka mĩkutano ĩna mũrathe nĩ kwĩsa ũthũka. Tafadhali, tũsaũvĩsye nzĩa. Kalonzo ayumaalũka meeting na Riggy G, ayumaalũka meeting na aũme ala angĩ, twone mũndũ wĩtawa Mutula e wĩtina, nĩ kenda tũmanye kana Kalonzo witũ nĩ mũsũvĩe. Tĩikwenda kwĩsa kwona ngewa ya Kalonzo kwĩkĩthw'a mũtiani. Ĩndĩ nĩwĩw'a kana ti w'o, tĩngese kwĩw'a kana ve kĩndũ kĩkwĩkala. Ve kĩndũ nĩkie kyatw'ĩka ĩnene ũthi. Kĩndũ kya electronic, my friend, we are against that. Let them know we are not supporting electronic system kana voting ya mũndũ ũla flag bearer. And therefore, endo tũsyaĩĩsye ndeto isu ikese kũtũetee thĩna. Ĩndĩ nyie, ninyie ambassador wa one term Kibwezi West na kyama kya Wiper Democratic Party. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwenda aĩmi kauntinĩ ĩsu kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa nthĩnĩ wa nĩma yoo kĩthitonĩ kya kũkitana na maũmũ ma nĩma vamwe na mũnyao wa nzaa ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa isio kĩvathũkany'o kumana na maũvĩndũku ma nzeve. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ĩsu, ala meũtwaĩw'a kwa mĩthenya ĩtatũ kĩwanzanĩ kĩu, Ngavana Mutula Kilonzo aweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya aĩmi kauntinĩ ĩsu nĩmakwata maũvundĩsyo me mwanya ma kũtwaĩsya nĩma ya malĩu vamwe na indo yĩ na vaita mate kũvĩngĩĩsĩka nĩ maũvĩndũku ma nzeve. Kĩla kĩvanda kyaku vaa, nũndũ wa ndengũ, ango. Being admitted. So we established from day one because of the diseases like TB. Mambo ambayo yamesemekana kwamba eneo kama Makueni ambayo tunaita ASAL area huwezi kulima ama huwezi kuvuna ni ya uongo, kwa sababu crops ambazo zinapandwa hapa ni zile ambazo zinapandwa katika sehemu kama hizi za Makueni, tunaziita arid areas. Na mafunzo ile wanafunzwa hapa na ward agricultural officers wetu wako hapa, ni ile tunaita climate smart agriculture. Yaani unajua kwamba maji, mvua haitatosheleza, kwa hivyo unafanya ile kilimo ambayo utaweza kuifanya na maji kidogo ama irrigation kidogo, kwa sababu eneo hili la Makueni liko na uhaba wa mvua na uhaba wa maji. Sana, sana, sana pande ya Kibwezi. Kwa hivyo, na exhibitors wale tumewaleta hapa mwaka huu wameongezeka, wamefika 150, na kufikia sasa tuna watu karibu 10,000 wamefika siku yetu ya kwanza. Na umuhimu wa jambo hili ni kwamba sisi kama Makueni tunataka kusema kwamba Makueni inatosheleza kupatia Kenya nzima chakula. Kitu ambacho kinatusumbua ni maji. Tungekuwa na maji, tungekuwa tunafanya irrigation, na kama tungekuwa na uhusiano mzuri na ushirikiano na serikali kuu, mambo kama haya, wakulima wa eneo hili la Makueni wanafaa kuwa na, kimombo tunakiita food sufficient, kwa sababu watakuwa na chakula yao wenyewe na watakuwa na chakula ambao wanaweza kuuza. Kwa hivyo maonyesho hawa ni njia ya kuonyesha, ya kupatia wakulima wetu kitu tunaikiita hope, kwamba sisi hata kama tuko nchi ambayo ni nchi kavu, tunaweza kuvuna chakula na tunaweza kupanda chakula chetu katika maeneo haya na watu wanaweza kutengeneza pesa. Kwa hii maonyesho ya show, bado tunaonyesha technologies zile zinaweza tumia maji kidogo. Tunasema ni climate smart kwa sababu uhaba wa mvua, tunaenda kuonyesha wakulima vile wanaweza kutumia zai pit and other technologies, wanaweza tumia maji kidogo kwa sababu mvua ni chache. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Twĩthĩane. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mbisũ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩ katĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 2255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũũngamĩi mũnene kana CEO nzamanĩ nene ya itheka National Land Commission, Kabale Tache Arero, nĩwaumbũla kana ĩseso ya kũmaĩva ene nthĩ ala manenganie itheka syoo lelũnĩ wa kuma Kibwezi kwelekea Mũtomo ũla ũkwatanĩsya Mwingĩ nĩyĩendee. Aineena na vilingi wa maũvoo, Mwandu Tache nĩwaweta kana ala matialĩte kũkwata ndĩvi ii nĩmekwĩthĩwa maikwata ĩvindanĩ yĩte vaasa, vala aweta kana ngusanĩsyo sya itheka na mĩvaka katĩ wa ene nthĩ syĩthĩĩtwe kĩsiĩi kĩnene kũĩva itheka isu. Mutomo Kibwezi ni project ilikuwa ya 2017. From 2017 mpaka saa hii, watu walianza kulipwa kwa miaka sasa moja na nusu. Mbili, nitasema karibu miaka 2 sasa, tangu president aingie mamlakani. Na alitutimiza hiyo pesa lazima itafutwe. Na ikatafutwa kupitia wizara ya barabara. Na tukaipata. Hiyo project ilikuwa ya 2.7 billion. Na out of 2.7 billion, si tulipewa 1.9 billion. Na kwa 1.9 billion, kwa sasa, kama tume, tumelipa shilingi bilioni 1 na milioni 600. So na ile imebaki ni kwa sababu ya kidogo watu wanakuanga na mabishano mambo ya shamba, ile kitu tunaitanga disputes, documents zinakosekana. So na hiyo pia tunaendelea kutengeneza, na sana sana wizara ya ardhi hiyo sehemu wanafanya kitu inaitwa adjudication. So without, bila hiyo adjudication, hatuwezi fanya search. Bila search, hata huwezi amka kulipa pesa ya umma bila kujua unalipa nani. Kidogo tu, hiyo ndio imetulemea kiasi, lakini tunaendelea vizuri sana. Wakati tulipewa hii, tulianza hii barabara, ilikuwa 2017. Na 2017, vile mnajua, kulikuwa na serikali tofauti. Na hiyo serikali walijenga barabara, hawakutafuta pesa, bila pesa tukajenga barabara. Na hii serikali ilipoingia, barabara ishajengeka, watu hawajalipwa. So wakatutafutia pesa kupitia wizara ya transport, na tukaweza kupata pesa tukalipa. Sheria inasema baada ya miaka 2, kama haijachukuliwa, kama ardhi, hamjakubaliana kulipa ardhi kwa miaka 2, basi itabidi ikuwe gazetted kwa gazeti ya Kenya, Kenya Gazette. Alafu ndio tufanye acquisition tena. Lakini kwa hii changamoto ilikuwa watu washakubali yale walikuwa wanalipwa. Hii award ilipeanwa na watu walikubali, makosa si ya current administrations, previous administration hawakutia maanani, sasa tumetia maanani na under current administration tumepata pesa, tumelipa watu, basi ndio tunaendelea sasa na maendeleo. Na tũiminũkĩlĩlya wĩ ũtanu kũya sukulunĩ wa Tala Township, vala ũmwe woo, Mister Augustine Nzuki, ũvanĩwe ũkwata ũtaalamu mbeange wa maũndũ ma mĩtandao kana ICT nĩ kenda kũsyokethya kũvundĩsya amanyĩw'a ũtũĩka ũũ. Mũtalatala ũũ, ũla wetetwe nĩ ikundi ya UNESCO, wĩwetekana ta ũvanĩwe kũtetheesya amũika maũndũnĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa, vala Nzuki nĩ ũmwe katĩ wa alimũ ana ala mosetwe kuma ĩlembetanĩ ya Africa kũkwata ũtũĩka ũsu. The graffiti all over. Somebody to read what's the graffiti written. Everybody read. Initiative at Rudi Pale. Anaitwa We are releasing our teacher to go and conquer the world and be the president. Today we are here to bid farewell to my colleagues, teachers, and my learners as I embark on a very serious tour where we shall be representing our country, Kenya, in a AI youth coding tour which will be held at Shenzhen, China, starting from Saturday, which will take a whole week. We are going there with an open mind to learn and to engage our group, which is stationed at China, the Codemao Group, where we shall learn more about AI. And this is an opportunity where we shall borrow a leaf from our colleagues who are known for their industrialization and good gestures in terms of AI and digital literacy. In our education system, the CBE, it encourages the issue of digital literacy, which is entailed and enshrined in our curriculum. So it will be a win-win situation for our country as we embark on this tour. I bring new ideas to our learners, whereby it will be integrated in ICT, and we thank God for what he has been doing in our school. So we are happy to flag him off today to go to China on behalf of Tala Township and Matungulu Sub-County and Kenya. Mr. Nzuki is ICT champion in our county, and he will go to China because he was selected as the best. Na mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.